Ayan na. Shooter din lang si Jara. Nice fake! Nice fake! Sayang. Boom! Nice. Bravo, bravo, bravo! Jesus! Oh yeah! This is the break! This is the surprise! I am surprised! Yeah, yeah! Sabong ko ng truck. Lil! Kano si Harold, Kobe? Nasha. Bravo! Nag-holding nga sa taas eh. What? You see that? I'm so afraid. Jesus is Lord. Ito naman. Pag kupal yan. Volleyball na lang, volleyball. Takrang laro yan. Ganito kasi yun, ganito. Kiyain natin yan, Jinel! Yan na. Nice pass. Ano ba yun? Santa Claus. Yung pitek. Mga pitek din, Bigay mo sa ano? mga pitek. Sige, Jobert! Pasok. Saan ang videoin nyo? Acha-cha. Pita-pita. Ernest! Ernest, Yuko. Nice pass. Jobert. Sige, Jobert. Bading pa yan. Anong gamit ito? Palibig na. Ano ko sa'yo? Sinasabi mo. Sabi mo bading. Volleyball na lang. Trojan! Dunk! Bal. Nasiko. Nasiko. Sakit nun. Malabo! Pinese. Jobert. Sabi nila, MVP ka daw dito, kuya. Hindi naman. Slight lang, no? Hey, Jobert. Sample. Kaya lang, may naglalaro. Jabo Walkers nga. Balita ko, kasali ka doon sa Jabo Walkers eh. Diyan mo wakit yung... Oo. Sample nga dyan, mga simple step na eh. Di ba mga pitik? Pitik lang? Ba't din lang yun eh? Ganito lang yun. Ganito lang yung mga pitik na ganito. Yung mga pudalya. Dali lang, teka lang. Hindi na, bali. Kuya Jobert. Para ba? Tara mo kasi kami ng pitik mo. Gagaw tayo.